inyama umthetho kaThixo awukwazanga uwenza umsebenzi oba bonganyelwe intoni inyama. That is why esithi ke ngoku ndakuba kuKristu ke ngoku ndamkela umoya wobomi. Umoya wobomi ke ngoku wandikhulula kumthetho wesono nokufa. Because inyama njoba ikwangamela ikuminxe into yoba ungakwazi ugcina uwenze umsebenzi kaThixo. Isebenza ke ngoku kuwe isono nokufa. Then isono sibe negunya kuwe nokufa kube namandla phezu kwakho. But glory to God. uYesu ke ngokuthetha nabafundi bakhe ngexesha ke uselefikile emhlabeni phakula Yohane befundwa ngulathi chapter 16 phayana uwenzile umsebenzi ebewuthunyelwe nguThixo emhlabeni. Uyaqonda ke ngokuzawubuyela back kuyise apho befuma khona emazulwini. Uyabaxelela ke ngokuba anizukwazi ukuba nizigcine zonke izinto endinifundise zona, kodwa xa umoya oyingcwele ebesethemos phayana ku-14-15 uba niyandithanda gcinani imithetho yam, then ndizawucela kubawo ukuba anithumelele omnye umthetheleli ongumoya oyingcwele ozawuba kuni, oza kuhlala kunye nani. Now ke ngoku kulo chapter 16 uyabaxelela ke umsebenzi oza kwenziwa ngumoya oyingcwele xa ufikile. Njengoba nami Yesu ndithe ndofika apha emhlabeni nawubona umsebenzi wakhe, ningamangqina am, nizibonile, nizivile iimessage zam ndishumayela ubukumkani bukaThixo, niyibonile imisebenzi yamandla, ii-miracles, abafileyo bevuka, iziqhwala ziphakama zihambe, abome imizimba, ningamangqina. Now ke ngoku baxelela ke ngoku umsebenzi kamoya oyingcwele, because xa ndihambile ndizoshiya umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele unomsebenzi azawenza. Uthi owokuqala umoya oyingcwele anizukwazi uzithwala zonke izinto. Uthi kodwa ke xa yena umoya oyingcwele efikile uzawunikhokelela kuyo yonke inyaniso. He shall guide you unto all truth. Uzawuthi make sure siyayazi ke mosiba yeyiphi inyaniso lilizwi likaThixo. As uYesu ethe xa ethandaza pha kuYohane chapter 17 verse 17 wathi bawo bangcwalise ngayo inyaniso yakho, ilizwi lakho liyinyaniso. So uthi ke umoya oyingcwele will make sure njoba inyama yona ibinimincile nangakwazi ukuba niwenze umthetho kaThixo, waswela amandla umthetho kaThixo wokuwenza umsebenzi bekusuppose uwenzile because of inyama iyeyongama. But umoya oyingcwele yena xa ethe wafika uzawuthi make sure he guides you, unikhokelela kuyo inyaniso. Umoya oyingcwele uzawuthi make sure yena aniphumi enyaniso, uzoninceda. Uthi uzawuthatha, uthi akazowuthetha umoya oyingcwele okuko kwakhe, uzawuthatha okuko kwam athethe kona kuni. Uzawuthatha okuko kwam kubawo akubonakalise kuni. So whatever that I desire, that esenhlizweni yam nesengqondweni yam ekumele ukuthi niphile yona nihambe yona, ngumoya oyingcwele ozawuministerisha kuni. Ndishiya umoya oyingcwele ibe ngumoya oyingcwele ozawuministerisha kuni, oza kwenza lo msebenzi. Yabona umsebenzi endiwenzayo uba ndinifundisa ngoku, ndinixelela zonke izinto ebeningazazi, uza kwenziwa ngumoya oyingcwele. Xa efikile umoya oyingcwele uthi uzawunibonisa nezinto ezisezayo zingekafiki. Yazi xa uziqhelanisene nomoya oyingcwele wayazi ukuthi ubeke wathetha ulathi ngenye imini about yielding kumoya oyingcwele, ukumthobela umoya oyingcwele, unikele kumoya oyingcwele. Even so uzawufunda ilizwi. Do you know that if ulizwi ulifunda ungancedwa ngumoya oyingcwele uyakwazi ungaliva ngokulifunda, liyakwazi ungenza isense. Kodwa xa uyazi ukuthi kanene ndinomfundisi, ndinelida engumoya oyingcwele,
when uthatha iBhayibhile into yokuqala uyathandaza moya oyingcwele egameni likaYesu ndiyathandaza sendithatha ilizwi ndicela wena moya oyingcwele undenze ndiyive le nto ndizayifunda ndivula amehlo okuqonda make me understand ngoba ilizwi likaThixo uYesu uthe wena uzasifundisa izinto zonke uYesu uthe nguwe ozasikhokelela kuyinyaniso ndiphethe ilizwi lakho elinyaniso but andiliqondi moya oyingcwele teach me moya oyingcwele ndikhokele uchaza umsebenzi kamoya oyingcwele akazofika nje umoya oyingcwele asongizana unomsebenzi azawenza ngoba uzanifundisa izinto zonke uzanikhumbuza nezindini ixele zona eseleni izilibele uzawuthi make sure ba unikhokelelwa kuyo yonke inyaniso and uzawuthi make sure ba anigaxeleki into eningayaziyo ningakhange kunjalo akwenzeki xa ngumntwana kaThixo akwenzeki into yoba uvele ugaxeleke entweni ongakhange uyibone ungagaxeleka kuyo ungakhange uyibone kungenxa into yoba akunabo ubudlelwana nomoya oyingcwele. You don't recognize umoya oyingcwele as inkosi ebomini bakho that it gives you guidance onguye uyazilibala unomkhokeli because umkhokeli wakho ongutata umanqane umbona nje le hour okanye le 2 hours apha enkonzweni but ixesha elininzi inkokele kunye nawe uvuka kusasa ulele ebusuku ngumoya oyingcwele. But many a times singabantwana bakaThixo asimhoyi umoya oyingcwele we don't recognize umoya oyingcwele and umoya oyingcwele asimniki indawo yakhe asimniki umoya oyingcwele enza umsebenzi wakhe ngoba umoya oyingcwele kangalo lonke ixesha xa uthandaza usithi naxa uvuka kusasa uthi umoya oyingcwele lale imini yanamhlanje ndizinikela kuwe teach me ndifundise ndikhokelele kuyo yonke inyaniso lawula moya oyingcwele ndibonise ndifundise ukwenza intando kaThixo ukhangele ilife yakho uyawuba njani ngoba imbi into yoba ube ngumntwana kaThixo ube likholwa but uThixo akathethi aske sikuvene emini eyi-1 wathi waze wathi uThixo because uThixo akathethi nawe because you don't recognize ucimba wena ukhonza uThixo secaweni and wena ukhonza uThixo nguwe othetha naye. Do you know uba siyayenza naloo nto? Yes siyayenza loo nto xa uthandaza nguwe mosothetha noThixo uthetha noThixo loo nto ufuna uyithetha and ugqiba kwakho uthetha off you move doing whatever you ozawuyenza next emveni komthandazo. Did he speak to you back? Uthethile nawe back? Umvile ethetha nawe back? Unomsebenzi kumoya oyingcwele azawenza ulinde thina simrecognize. Even sesifike enkonzweni ulinde thina simrecognize ba moya oyingcwele singenile etempileni endaweni yokunqula uThixo asiyazi uThixo ufuna namhlanje simnqule ngapha wena moya oyingcwele unguThixo wazi zonke izinto zikaThixo uyayazi nenjongo nentando kaThixo uThixo ufuna senze ntoni we yield unto you Holy Spirit thatha indawo yakho nibone ba umoya oyingcwele uyakwenza ntoni kwi-life zenu ubone umoya oyingcwele uyakwenza ntoni ebandleni uyabona umoya oyingcwele uzakwenza ntoni kwifemeli yakho as you recognize him ba kukho uThixo asithethi ngoYesu nje ohleli emazulwini ngasekunecaleni ngasekunene kaThixo uyise sithetha ngoYesu ngomoya oyingcwele okuthi ngaphakathi and must athethe nawe mzalwane akukwazi uba ngumzalwane ozawuthethela uThixo ngokwakho uThixo ufuna uthetha ngokwakhe but sawuphela simthethela ngokwethu because we do not allow him ukubathethe nathi so that sizomalawa athethe kuthi sawusoloko sisime endaweni yakhe sithethele uThixo because akathini akathethi kuthi chaza umsebenzi wakho uYesu umoya oyingcwele xa efikile that uzasikhokelela kuyo yonke inyaniso. So umoya oyingcwele you won't go wrong
because into azoyenza uzomela inyaniso, because uyayazi uba wena ngokwakho amaxesha amaninzi you betray the truth. Uyayibona loo nto leyo? Thina ngokotha sikwazi ukuyimela inyaniso. Kuba khona isituation, kuba khona imeko esijongana nazo apha urhutyeza akho odume ngazo inyaniso uyibetray. But if kwi-life yakho uzifundise ukuthobela umoya oyingcwele, uzifundise ba umoya oyingcwele abe yinkosi, uyayazi into yoba uthi sowufuna ukuyibetray inyaniso athi umoya oyingcwele ayihambi apha, ihamba apha. Because kaloku uzele loo nto njengoba yona inyama bingafuni, uzele yena futhi uthini ukusenzisa. Inyama mos yona ayifuni senze ukuthanda, bathi kufuna senze kwethu ukuthanda. But umoya oyingcwele yena ulapha futhi ukusinceda ukuthini asenzise. But ufuna simrecognize. Because nansi into ayithethileyo kumngela xesha sithi ndiyamva ukhona le nto afuna uyithetha, let us listen. Uthe abantu bam, they do not recognize me. They don't even know my voice. Even ngoku so sithi umuntu makamamele umoya oyingcwele, no one will hear me even if they are thetha, because they are not familiar with voice kamoya oyingcwele. But when he, the spirit of truth, umoya wenyaniso, akazelanga uzokumela inyaniso abe yena ngeyo nyaniso. He is the spirit of truth. Iyayinabisa ke le yam ithi the truth giving spirit comes, he will guide you into all the truth, the whole full truth. Uyayibona loo nto le? Njoba yona inyama yona isilwa ingafuni, which means kwixesha le-Old Testament imbangelo yoba umthetho ungakwazanga ukuzalisekisa umsebenzi wakhe kungenxa into yoba abantu bebengenamncedi. They were living in their flesh and there was no spirit to help them. But kweli lethi xesha sina excuse, sinomoya oyingcwele osinikweyo ngokusinceda. Let us recognize umoya oyingcwele. Uthi ke ngoku, for he will not speak of his own message, okanye he will not speak of his own authority, because umoya oyingcwele as much as enguThixo, but uThixo unguThixo ne-order. As uYesu njela xesha benguThixo, but ebenguThixo apha emhlabeni o-submitter under uyise. Now ngumoya oyingcwele ke ngokamshileyo, umoya oyingcwele akasebenzi nge-authority yakhe, usebenza nge-authority of our Lord Jesus Christ. Yes. That is why esithi akazothetha ophuma kuye, akazothetha nge-authority yakhe, uzawuthetha nge-authority ayinikiweyo. But he will tell whatever he hears from the Father. He will give the message that has been given to him. Uzawuninika, so ubanika isiqinisekiso sathi qinisekani uba yonke into umoya oyingcwele azabe ithetha kuni izabe iphuma kuThixo, because uyi-representative kaThixo. Yonke into azayithetha izawuphuma kuThixo. So if ke ngoku wena akumrecognize umoya oyingcwele as God olapha kuwe, akumameli, akumniki nethuba, yonke into uyazenzela ubuzinto kuye, uzawuyazi njani into uThixo afuna uba mawuyenze ngoku, ngoba lokhu uyixelelwa ngumoya oyingcwele. So if you don't recognize umoya oyingcwele, how will you know? How will you get the message from the Father? Because kuthiwa umoya oyingcwele nguye osinika umyalezo ophuma kuThixo. So uzawazi njani umyalezo ovela kuThixo xa umoya oyingcwele ungamazi, xa umoya oyingcwele ungenabuhlobo naye, xa umoya oyingcwele ungekho aware okanye
ungaxhumani kunye naye as uThixo ohleli kuwe. Because nalento ibangela uba xana singekho phakathi kwabazalwane, because we respect abazalwane, we respect ii-leaders more than uThixo, because ayikho kuthi laa nto yobana nanku kuwe. Noba uDavid uthi noba ndingathi kubumnyama ndikugele, usuka wena Thixo kobo bumnyama, obo bumnyama ibe ngathi yimini. Uyayibona loo nto le? So umoya oyingcwele ke uze enguThixo onjalo kuthi, othatha yonke into uThixo afuna siyazi ayisise kuthi umoya oyingcwele, asityhilele umoya oyingcwele. And he will announce and declare to you the things that are to come, that will happen in the future. Imagine uthi uza kuzisa kuni anibonise izinto eziza kwenzeka in the future. Ubomi bethu obontoba into siyazi ingekafiki ukuthi kuzokwenzeka into ethile. Abantwana bakaThixo babiblind njengelizwe, abathathwa ilento, abafikelwa zizinto zibathathe by surprise. Do you know even ixesha le-COVID abantwana bakaThixo zange bathathe by surprise? Zange bathathe by surprise because babebona imibono. They were abanye mhlawumbi zange bayi-understand bale mibono ithini. And futhi thina kula January ka-2020 wasinika ilizwi uThixo wathi, this is the year of declaration. This is the year of declaration. Do you know into abakanye ngalo nyaka kwakufiwa ngawo left and right, kulo nyaka mna ndaphiliswa ngawo. We are sitting ndaphiliswa ngayo kwi-digestive system eyayingasebenzi kakuhle. Kanye ngexesha kuthiwa kuyafiwa, leli xesha mna ndifumana i-deliverance because ndabambela lizwi wathi uThixo lo unyaka unyaka wento yoba uthi declare, uthethe zonke izinto ofuna uzithetha kuThixo. And uthi xa kangeza atsho athi lo ngunyaka wothi declare, kanti uyazazi uba kazimisanga kwi-position to listen what are you declaring. Ndaqala from the day endava ngayo ndathi Nkosi, ilizwi lakho liyinyaniso, lithi ngemivulo kaYesu sabhidiswa. Izifo zethu wazithabathela kuwe, ubulwelwe bethu wabususa. So lo mzimba yitempile, lithi izwi lakho umzimba wami yitempile yokuhlala wena ngomoya oyingcwele, ayiyo ndawo yezifo. I refuse le acid, I refuse le digestive, bayisebenze kakuhle 3 months okokoko. Ngawona uyawuyenza ube kabini kathathu uyeke because umoya oyingcwele akumrecognize. Masiye phayana kulala nje, siye phayana kula esisesithathu, Ephesians chapter 1 verse 8. So uthi you shall receive power. Uyayibona loo nto le? Because ngale into uthandazelele into ithi ngekenzeki so ilahlile, uphinde uthandazele enye ayikenzeki so ilahlile, because you don't have power to continue. Niyayazi into yobana xa umoya oyingcwele engalawuli kuwo awunawo amandla isakhono soyenza into uqhubekeke. Uyenza nje mhlawumbi unganyamezela kuyenza iveki, but kwiveki ezayaphelile amandla awusekho but kuthiwa xa umoya oyingcwele ethe wafika, uYesu uchaza umsebenzi kamoya oyingcwele. Akazonikhokelela nje kwinyaniso yodwa, akazonixelela ii-messages ezivela kuThixo, akazokuzukisa mna qha, akazonibonisa izinto eze. Uthi xa ethe wafika, you shall receive power. Xa efikile niyakwamkela amandla, la mandla ke ngalasima ngawo ke. Ngala asimisa utata esenezi zinto ezininzi azichazayo ebezinombangela umuntu aphelele endleleni angami, kodwa ngamandla kamoya oyingcwele you continue to stand. Uthi ke ngoku khayifunde zonke la 8 sive ba xa fikile amandla kamoya oyingcwele enza ntoni. Acts chapter 1 verse 8. But when the Holy Spirit
upon you, you will be filled with power, and you will be witnesses for me in Jerusalem, and in all Judea and Samaria, and to the ends of the earth. Uyayibona loo nto le ngobani kabo bantu athetha nabo ngaba bebethengela xesha umoya oyingcwele bengekabikho xa uyesu ebanjwa boyika bathini babaleka to the point yento yokubana uPetros amkhanyele isihlandlo esithathu xa kusithiwa siyakubona wena ngolo xesha yena usematyaleni siyakubona nentsobile yakho nobetha kwelizwi lakho kolwimi lakho ubukunye naye wathi andimazi because akanamandla okumela inyaniso soze uyimela inyaniso wena ngokwakho you will always betray inyaniso uzawusoloko uyingqasha inyani ngokuyazi ngokinyaniso uyazi uzibiza ba ngumntwana kaThixo ungumntwana kaThixo but ngaphandle komoya oyingcwele uzayingqasha inyaniso ngaphandle komoya oyingcwele uzawuthengisa ngayo inyaniso ngaphandle komoya oyingcwele uzaba nezinto nendawo oyikhanyela kuzo inyaniso but if you are standing with the power umoya oyingcwele ekunike amandla ekuguide kuyo yonke inyaniso unaxa ufuna uphuma umoya oyingcwele akuthi and you become nansonye into abantu abayoyikayo abantu they don't want to be different because xa ungumntu othobele umoya oyingcwele uvumele umoya oyingcwele akukhokelele kuyo yonke inyaniso uba ngumntu odifferent awenzi izinto ngehlobo abantu abenza ngalo and you stand in the truth no matter what you are even willing to lose if kuzawufuneka into yoba ungqasha inyaniso and ufunyaniswe ebantwini ba ungumntu odifficult ungumntu ozibaxa izinto ungumntu too much no it's because the Holy Spirit is always guiding you unto all truth so that uzokwazi ukuphila bethe uTata Madikane xa efunda isihloko kule yakhe wathi ubomi ngokomoya kangutsho amen wathi ubomi ngokomoya awukwazi kaloku ukwamkela uYesu ube nayo nomoya oyingcwele uphinde ufuna uphila ubomi ngokwenyama azidibani tu kulapho khona ke ngokumoya oyingcwele asonga izandla zakhe awukuyeke ke ngokuzenzela you don't need him you know everything you know the Bible you know how to pray you know this you know that you bend in the truth there you betray it there you betray it there you don't ask any help from you ask help kumoya oyingcwele even kwinto ongena wisdom yayiqoma le andiyazi ba kuzophumaleka njani ask uncedo umoya oyingcwele uthi ke ngoku xa ethe wafika umoya oyingcwele niyakwamkela amandla nizoba ngamangqina am eSamaria kwaJuda kumhlaba wonke because umoya oyingcwele uzabethini uzabe ninika amandla oba nibe ngamangqina am ningoyikinto no matter what ningqine esethetha uTata ngento yoba ndingqina into andisathethi into ngoku endiyiva eBhayibhileni okanye ndithetha into endiyibone uThixo yenza kum when umbonile uThixo umoya oyingcwele eye wamtshila uThixo wakhonza uThixo maziyo no matter what uyabambelela and awukho alone you are with the Holy Spirit he gives you power he gives you authority ufumanisa abantu kuthiwa you siyamonqena la tata yo siyamonqena la mama kubonwa ntoni kubonwa the authority and the power because umoya oyingcwele becomes immantle that is upon you xa ufunda phayana ndihlala phantsi ufunda pha kuYohane chapter 20 verse 21 okanye chapter 21 verse 20 ilolo hlobo phayana
after ebuya ekufeni ke ngoku uthi xa ethetha nabo athi kubo yamkelani umoya oyingcwele. Utsho phayana athi yamkelani umoya oyingcwele. But siphinde ngoku simve apha esithi niyakwamkela amandla xa athe umoya oyingcwele wahla phezu kwenu, which means ke ngoku uthetha ngebaptism. There is an indwelling kamoya oyingcwele. Lo umamkela xa usamkela uYesu kulona yobamkelisa uba yamkelana umoya oyingcwele. But there is a baptism of the Holy Spirit. Apho ke ngoku umoya oyingcwele becomes a mantle, and he fills your spirit, agcwalise umbilini wakho. Apho ke ngoku ukwazi even uthetha the heavenly language. Ayiyonto nje lento yela xesha lo Petros, as long as uYesu engekabuyi umoya oyingcwele will continue enza umsebenzi wakhe wokusikhokelela kuyo yonke inyaniso, yokusifundisa zonke into esingasaziyo, yokusisekhilela imessage ezisuka kuThixo, asazisa izinto ebesingazazi, asibonise nezinto ezizawukwenza, asinika amandla okuqhubeka simngqine uKristu no matter what. Ibandla elingamaziyo umoya oyingcwele, ibandla elingamkhonziyo uThixo ngomoya oyingcwele, do you know that elo bandla lifile? Jesus. Lifile because li-blind. The devil can angene enze nantoni into afuna uyenza, nobody sees. Because amehlo wethu kamoya avulwa kwangumoya oyingcwele. It is the Spirit of God that opens. Sukuvuma uba likholwa uThixo angathethiyo kunye nawe. Suku enjoya wena ukuthetha wedwa noThixo. Ube umcommand umbhekisa ngapha, ndenzelele ngo, ndigcine ngokuzawulala, ndigcine ndiyaphuma ndiyaphangela. Ithi ngoku yena uzawuthi kuwe nini? Because kaloku lento sibizele kuyo yi-relationship. Sibizelwe kwintoni? Kwi-relationship. uThixo ufuna uba uthethe naye athethe nawe back. Ugaxeleke entweni ufuna ubuze kuye ingcebiso bawo apha ndithini, akunika ingcebiso. Ibandla malize kwindawo yokurecognize umoya oyingcwele. Ibandla malize kwindawo yokuba nobudlelwane nomoya oyingcwele, so that uChrist azobonakala, kuzovela yena kuthi, ngoba people are coming. Uyabona kule ndawo asifanelanga sakha esi sakhiwo singaka. It's because people are coming, but uThixo ufuna abantu bafike aba bangaphakathi bekwiposition right. Uyayibona loo nto le? Because bazawufika bexhwalekile spiritual, abanye bazawufika begula, abanye bazawufika benemithwalo, but ufuneka bafikele kubantu that can see in the spirit. Uyayibona loo nto le? Umuntu ozawuthi even seyilixesha lobeka isandla, the Holy Spirit will guide you uba xa ubeka lo isandla thetha amazwi athini, kunideka ntoni kulona kunide. Not ba ndithethe laa nto bendiyithethele, ndiyaphinda ndithethe laa nto, ndiyaphinda ndithethe. Zawuthetha into enye xa umoya oyingcwele engandigayidiyo. Ufuna afike kukho abantu that are filled with the Spirit of God. Xa bengena pha bebophekile aqhawuka amatyathanga. Xa bengena pha begula baphile, that uThixo ngoku ukuyibhizinesi yonto yobana qala before you want people, set your house in order. Oh Jesus. Awusukwazi uthandazela uThixo makazisa abantu kungena abantu, but wena you are not in order. The Holy Spirit is not the Lord. Umoya oyingcwele kumele ba abe yintoni? Yinkosi, sesime ngenyawo. Uvuke kusasa uthi moya oyingcwele ndiyakwamkela, ndamkela wena moya oyingcwele, ngathi ube yinkosi, ngathi nakolo usuku lanamhlanje
angeni kolusuku lanamhlanje ngokwami ngena nam moya oyingcwele ndikhokelele kwinyaniso ndikhokelele ekuthandeni kaThixo kufuneka kwenzeke ntoni namhlanje moya oyingcwele ndijongene nale meko le yeyiphi indlela ukumbona umoya oyingcwele wena you are facing imeko avele umoya oyingcwele azithulile iscripture ekunika iscripture ba fighting ngezi scripture speaking ngohlobo thetha ngohlobo nosuthandaza ngohlobo thandaza ngohlobo nosuguqa ngamadolo umoya oyingcwele athi hlunyuka no subiza amagama biza nje igama likaYesu igazi likaYesu igama likaYesu igazi ngegama likaYesu ngegazi likaYesu uyingqondo ifuna uthukuthezela okuthe ndizawuthetha into but umoya oyingcwele athi thetha ngolohlobo because kusobe yazi bangela xesha into ezawunqoba lempi ujongene nayo ayizo scriptures zaziyo ligama likaYesu negazi likaYesu. The Holy Spirit wants to be in control in our lives. The Holy Spirit wants to be the Lord. He wants uthi ignoriwe ngabazalwane. I want a fellowship. Ndifuna uba ne fellowship. Nobody listens. Nobody cares about me. I am here for you guys. Sesimanga nyawo sithandaza. Bawo ingcwele egameni lenkosi.